Noj qab nyob zoo kuv ib tsoom phooj cov ywg, ib tsoom niam cov txiv thoob plaws lub qab ntuj no, hnub no kuv Ntsuab Teev Yaj yuav los coj caw nej sawv daws nrog kuv koom mloog thiab nrog kuv koom saib tsib rau leej cov thawj neeg nyob rau sab teb chaws Amelikas yuav ua teb chaws tshiab rau peb ib haiv Hmoob, yuav ua kom peb ciaj haiv, yuav ua kom peb muaj ib lub teb chaws tshiab nyob. Lawv ua los tau ntau lub xyoo no, lawv tab tom teb thiab lawv tab tom qhia hais tias peb lub teb chaws no nws yuav muaj tseeb thiab tshwm sim tiag nyob rau saum ib nta ntuj thiab saum ib nta huab lawm ntag. Mloog li ntawm no. Lub haiv yuav los tiv thaiv, nws yuav los txhawb haiv kom sawv daws nim no mus txog Hmoob lub neej, es peb tsis nij cov neeg tus nyuag puav xwb ne peb yog. Yog ua cas cov yeeb ncuab no thiaj siv tau tus nyuag puav dav. Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob mus neej tsa, yog vim li cas koj lub siab thiab koj lub ntsws xav tau li cas, thiab koj ho yuav muaj peev xwm los mus hais rau tib neeg ntiaj teb paub hais tias koj yuav ua kom Hmoob rov qab mus ciaj haiv? Koj no muaj peev xwm yuav rov qab ua teb ua chaw kom tau rau Hmoob nyob, thiab koj no muaj peev xwm mus thov luag tsoom hlob nyob rau hauv UN, luag tsoom hlob nyob rau hauv xam lus, es txiav txim siab txiav txim phua ib lub teb chaws los rau Hmoob. Yog li ntawd ne kuv thov noog koj dua ib los ua zaum, kawg ua ntej tsam ho tsis tau ntsib koj lawm. Hmoob lub teb chaws thiab tseem tshuav ib daim av nyob rau ces kaum ntuj thiab ces kaum hav twg, es lawv tseem yuav muab tso thiab lawv tseem yuav muab faib rau Hmoob. Kuv xav kom koj tig rov qab los saib peb cov kwv tij Hmoob uas tseem txom txom nyem, thiab koj rov qab tig los saib peb cov kwv tij Hmoob uas tseem noj noj qos. Kuv ntseeg lawm hais tias cov hnub nyoog muaj 60 70 80 xyoo ib yam li nej cov uas tab tom yuav los ua teb ua chaw, tab tom yuav los ua kom ciaj haiv. Kuv ntseeg hais tias cov hnub nyoog ib yam li nej cov ntawm no, thiab cov ntsej muag uas zoo ib yam li nej cov ntawm no, kuv ntseeg hais tias nej puav leej yog Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, hla tuaj mus rau teb chaws Amelikas no ko xwb. Es kuv xav kom nej nkag siab thiab kuv xav kom nej paub txog hais tias tib neeg Hmoob lub neej nws zoo li cas. Nyob rau puag txheej thaum Nais Phoo Vaj Pov lawv ua tsov ua rog los tsis yog hais tias peb yuav muaj ib lub teb chaws Hmoob, tsis yog hais tias peb yuav muaj ib daim av Hmoob es Nais Phoo Vaj Pov tsis kho kiag tau teb chaws tag nrho, Nais Phoo Vaj Pov yeej kiag es txawm hais tias lawv txawm siv yuav tuaj kos ntaub kos ntawv hais tias no yog ib lub teb chaws Hmoob uas peb muab rau lub teb chaws Hmoob. Nais Phoo Vaj Pov tsuas yog ua hauj lwm, tsuas yog ib tug tub rog rau huab tais Nplog li ntawd xwb. Txawm hais tias Nais Phoo Vaj Pov txawm yeej es txawm Nais Phoo Vaj Pov yuav tsis mus rau sab teb chaws Amelikas es yuav coj tsis tau nej cov dag ntawm ko mus rau teb chaws Amelikas, es txawm hais tias lub teb chaws no Nais Phoo Vaj Pov tseem yuav tau ciaj nom ciaj tswv los tsuas yog ib lub teb chaws yeej tseem yog teb chaws Nplog li qub, tsuas yog ua ib tug tub rog rau haiv neeg Nplog thiab rau huab tais Nplog xwb. Kom nej ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam cov txiv thoob plaws lub qab ntuj no, kuv paub zoo thiab kuv pom meej hais tias txhua leej txhua tus yeej nkag siab qhov no zoo. Tsuas tshuav qee leej qee tus uas tseem noj qos thiab tsuas tshuav qee leej qee tus uas los tom qab, es muaj cov haub cov ntxias, cov uas yuav ua kom ciaj haiv, cov uas yuav ua kom muaj teb muaj chaw, pheej dag pheej haub pheej ntxias, ces tseem tshuav ib co kwv tij neej tsa. Qhov no kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag no ib tsoom phooj ywg, ib tsoom viv ncaus, ib tsoom kwv cov tij sawv daws. Nyob rau xyoo 2018 kuv hla mus rau sab teb chaws Thaib. Cov no yog kuv tsev neeg hauv kuv xub ntiag kiag ntag. Twb tawm tom hav zoov, twb tawm tom txoj kev noj xyoob, noj kaus xyoob kaus ntsuag, noj qos daj noj qos tsw hav, los nyob rau sab teb chaws Thaib tau rau lub xyoo lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv xav kom nej tig rov qab los saib cov txom txom nyem thiab kuv xav kom nej tig rov qab los saib cov uas ib tug ntaub ib tug ntawv es yeej tsis tau kawm dua, es yug los es noj qos, yug los es pom hav zoov yeej tsis pom vaj tsis pom tsev, tsis pom hais tias txoj kev ua tsev es zoo li cas nyob rawv lub pheeb suab los loj los laus. Kuv ntseeg hais tias nej yog ib tsev Hmoob thiab yog koj yog ib tug neeg Hmoob tiag, tsim nyog koj yuav los tsim kho, los qhia peb tsev Hmoob kom nkag siab. Tsis yog hais tias koj yuav niaj hnub los zaum, niaj hnub los tham pem, niaj hnub los nyob rau hauv YouTube no es qw ntxias dag peb tib neeg Hmoob lub hlwb, es kom tus ruam ces haj yam ruam ntxiv, tus khwv tsis tau noj ces haj yam khwv tsis tau noj ntxiv. Muaj coob leej ntau tus kwv tij Hmoob neej tsa uas los rau nyob rau sab teb chaws Thaib, tej me tub me nyuam hais tias kuv txiv, qhov av nrad pheej pheej yig thiab qhov av nrad peb twb muaj nyiaj es koj yuav rau peb. Peb cov kwv tij muaj ob peb leeg tsam los hnub peb tsis tau av nyob, thiab daim liaj daim teb nrad na, es koj tshwm nyiaj yuav rau peb. Leej txiv teb leej tub los yog hais tias teb tus me ntxhais li cas? Kuv hnov kiag ntawm kuv lub qhov muag tus txiv los yog leej niam teb hais tias me tub, no yog luag teb, no yog luag chaw, no yog Thaib teb xwb na. Ib hnub twg peb muaj teb muaj chaw ib hnub twg koj txiv tau teb tau chaw, es luag hais tau teb tau chaw, luag niaj hnub hais xov xwm, luag niaj hnub hais hauv YouTube, koj txiv niaj hnub mloog. Tshuav tsis ntev lawm xwb ces peb yuav rov qab muaj teb, peb rov qab muaj chaw, koj txiv yuav coj peb mus ua nom ua tswv tom peb qub teb qub chaw. Ib tsoom phooj ywg, nej xav li cas xwb? Kuv yuav hais ncaj qha rau ib tsoom mloog sawv daws tau mloog, thiab kuv yuav hais kiag qhov tseeb tseeb rau cov uas tseem nyob rau lub ntuj qub qab los yog hais tias cov tseem uas xav rau lub neej qub qub tam sim no. Tsis yog hais tias thuam nej, hnub no kuv txaus siab yuav los tshawb thiab txaus siab yuav los qhia qhov tseeb. Peb tib neeg Hmoob suav txij puag thaum tawg rog poob teb poob chaw nyob rau Suav teb plaub tsib phav lub xyoo los no, ib sim neej peb yeej tsis tau pom hais tias peb muaj teb muaj chaw, tsuas yog hnov keeb kwm thiab tsuas yog hnov dab neeg li ntawd xwb. Es nej txhob cia siab thiab nej txhob tos hais tias peb Hmoob yuav muaj ib lub teb ib lub chaw nyob qhov twg lawm. Cov neeg uas niaj hnub los zaum hauv YouTube no sib cav thiab cov neeg uas niaj hnub los zaum nyob hauv YouTube no qhia rau nej thiab hais rau nej hais tias peb yuav ua kom muaj haiv, peb yuav ua kom Hmoob muaj teb chaws, peb yuav ua kom Hmoob no rov qab ciaj haiv ciaj huab tais. Kuv ntseeg lawm hais tias nej cov no ib tsis muaj chaw tawm mus ua si lawm, qhov ob tsis muaj chaw mus tsuav zos lawm, qhov peb nej tsav tsis tau tsheb tawm mus nraum zoov es mus ncig tham pem lawm, es nej laj laj nyob no ces nej tsis muaj dab tsi ua los no ces nej yuav los zaum los tham hauv YouTube no thiab zaum los sib ntsauv hauv no, los sib cav sib ceg. Qhov tsis muaj los muab hais ua qhov muaj muaj, qhov muaj los haj yam muab hais kom muaj ntau. Kuv ntseeg lawm hais tias nej cov kwv tij Hmoob neej tsa uas nej dhau mus rau sab tim teb chaws Amelikas ko, kuv paub hais tias nej txhua txhua leej txhua tus yeej paub hais tias tsov rog Vaj Pov yog li cas, thiab peb ib txwm tsis muaj teb tsis muaj chaw, yeej tsis muaj hnub peb yuav muaj teb muaj chaw nrog luag ib sim neej li. Tsis tsim nyog es nej yuav los muab cov ruam lub hlwb do mus do los. Kuv xav thiab kuv xav lawm hais tias nais phoo Vaj Pov muab do ib zaug es nais phoo Vaj Pov coj cov txawj thiab cov ntse, nais phoo Vaj Pov coj cov tseem ceeb hla mus rau sab Thaib teb hla tuaj rau teb chaws Amelikas no ko, es cov muaj hmoo peem ciaj peem tuag ua luam dej hla nab khoom, tus tuag los muaj, tus ciaj los kuj muaj. Es caum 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 no ces tuaj txog teb chaws Thaib, huab tais Thaib tsis muaj mov yug, huab tais Thaib thiaj li muab xa tuaj rau teb chaws Amelikas ko. Vim hais tias teb chaws Amelikas thiab tus neeg Amelikas ko yog, nej lub teb chaws Amelikas ko yog ib lub teb chaws uas los ua thiaj li muaj tsov rog. Yog li ntawd huab tais Thaib thiaj li muab xa tuaj rau Amelikas yug. Es nej puas paub hais tias cov nyob tom qab es tseem noj qo li puag thaum uas nej tseem nrog nej niam nej txiv nej yug nyob rau teb chaws Nplog no, es niaj hnub no los lawv tseem nkag siab yuam kev tag zog hais tias nej yuav ua tau ib lub teb ib lub chaw, nej yuav ua tau rau lawv ciaj haiv, es muaj teb los lawv tsis ua noj, muaj liaj los lawv tsis ua noj. Peb Hmoob nyob rau toj siab lawv tsis paub hais tias koj tuaj tsuav zos thiab koj tuaj laj laj nyob es koj tuaj saum huab saum cua no koj tuaj tham pem koj tuaj piav pem mog. Kom koj nkag siab hais tias Hmoob lub hlwb uas tseem nyob rau 75 thaum nws txiv hlob Vaj Pov hla teb chaws, nws tseem nyob li qhov qub. Ces lawv hnov koj cov lus ntawm no ces lawv to tas zog. Lawv tej me tub me nyuam mas yeej cav tsis yeej lawv li, vim hais tias lawv ib txwm yog nom yog tswv los lawm, lawv hais tias teb chaws lawv yuav muaj, lawv yuav tau rov qab ua nom ua tswv. Nyob rau tom hav zoov, nyob rau tom qhov chaw uas noj qos mas lawv yog caub moos caub khees, yog nais phoo nais phas. Es ib hnub twg lawv yuav rov qab mus tuav lawv lub rooj thiab lawv yuav rov qab mus tuav lawv lub hnub qub tod dua. Qhov no yog qhov uas kuv xav kom nej cov uas Hmoob tsa teb tsa chaw thiab Hmoob yuav ua kom ciaj haiv es nej thim xav, xav dua ib zaug ntxiv es hlub cov txom txom nyem thiab. Es thiaj li peb thiaj tsum nrhiav tus qauv tias tsum muaj qhov tsa haiv, chaw haiv mas mam ib kuaj ciaj haiv tias koj tsum follow peb qhov ruam no xwb. Yog koj Nom Loob, Npuag Yaj, Ntaub, Nyiaj Tshob, Txooj Suav. Nej tsib tug ntsej muag aub na. Cov yuav los tsa teb tsa chaw, yuav los kho teb kho chaw, cov yuav los ua kom peb ciaj hais, cov npe muaj tag li qhov uas nej tab tom mloog dhau los ntawm no. Nws tsis yog cov npe uas yog nais phoo Thaj Nais Phas ib yam li txheej thaum uas yawg hlob Vaj Pov tseem tab tom coj nej ua, es nej thiaj li tau plas, nej thiaj li tau poob rau tom qab, tus noj qos los noj noj tuag kuv. Ho tus ho hla caum tau txiv hlob Vaj Pov mus rau sab teb chaws Amelikas los mus nyob tau zoo, mus noj qab pw so. Tab sis ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv xav kom nej rov qab tig los rau lub neej qub qub puag thaum ub, es thov nej lub sij hawm nyiaj thiab sij hawm kub me me ais rov qab los tig hais tias txheej thaum ub nej puav leej tawm thiab nej puav leej tau hla ciam dej ciam av, nej puav leej tau noj qos. Tab sis tam sim no tseem tshuav peb cov kwv tij Hmoob uas tsis kam tawm thiab tsis kam txav, tsis kam tsum txoj kev noj qos. Nyob nyob yug ib tug me nyuam, nyob nyob ces ib tug dua daws lawm. Ces pog yawg noj qos tag, me tub me nyuam noj qos niaj hnub tam sim no. Vim yog peb Hmoob tsis hlub Hmoob, vim yog peb Hmoob lub hlwb, koj tau zoo los ces koj dag kom kuv txom nyem, koj pom qhov zoo ces koj tsis xav pub kuv paub ces koj dag kom kuv nyob qhov txom nyem tag zog. Cov zoo li no ces zoo li plaub tsib tug uas tab tom yuav los ua kom ciaj hais, plaub tsib tug yuav los tsim teb kho chaw, plaub tsib tug uas tab tom mus hais teb hais chaw hauv xa looj es kom lawv tu teb tu chaw rau peb Hmoob. Zoo li plaub tsib tug ntawm no. Nej sawv daws yeej pom meej yeej paub tseeb hais tias npluav rog Vaj Pov no, nws muaj haiv neeg dab tsi thiab nws muaj xu phauj xu xaj dab tsi nrog peb cov Hmoob ua tsov ua rog tuaj nais phoo Vaj Pov tog, muaj Nplog, muaj pov thawj. Tab sis qhia rau nej paub hais tias tam sim no nyob rau hav zoov hav tsuag pov thawj los yeej tsis tshuav lawm, Nplog los yeej tsis tshuav ua yeeb ua tshuaj li lawm, tsuas tshuav peb haiv neeg Hmoob nkaus nkaus lawm xwb. Vim hais tias peb haiv neeg Hmoob yog ib haiv uas mloog lus thiab ruam heev. Yog li ntawd, tus ntse ces dag kom tus ruam noj qos mus tag tias, tus ntse ces dag kom tus ruam tiv tshav tiv nag mus tag tias, tsis pub tawm los tom qhov muaj vaj muaj tsev, muaj nom muaj tswv tiag tiag tom no li. Kom nej ib tsoom phooj ywg ib tsoom niam cov txiv nkag siab yooj yooj yim hais tias txiv hlob Vaj Pov swb tsov rog, txiv hlob Vaj Pov swb txoj cai kiag nyob rau lub sij hawm thaum txiv hlob Vaj Pov hla mus rau sab teb chaws Thaib. Es cov neeg tseem ceeb thiab cov neeg uas nyob tsis tau nyob es swb tsov swb rog swb txoj cai es yuav raug thuv raug txim, cov ntawd txiv hlob Vaj Pov twb muab coj mus ua ntej tag nrho lawm. Tsuas tshuav cov neeg nyob los tsis muaj plaub nyob los tsis muaj ntug, es txiv hlob Vaj Pov thiaj li tsis coj xwb. Es nej cov es yog tseem noj qos thiab nej cov uas yog tseem muaj lub hlwb xav hais tias yuav tos ib hnub twg muaj teb muaj chaw es yuav coj me tub me nyuam rov qab mus nyob yus teb yus chaw, thov hloov koj lub hlwb es los mloog me tub me nyuam hais. Thov hloov koj lub hlwb es los mloog me tub me nyuam txoj kev txawj kev ntse, txoj kev kawm nram tsev kawm ntawv. Nco ntsoov hais tias tam sim no yog koj nyob teb chaws Thaib ces koj yog neeg Thaib xwb. Yog hais tias koj nyob teb chaws Nplog ces koj yog neeg Nplog xwb. Ho xws li ntawm nej cov Hmoob nyob rau sab teb chaws Amelikas ces kuv yuav tsis hais, vim kuv ntseeg tau lawm hais tias txhua leej txhua tus puav leej pom meej paub tseeb thiab nkag siab txog cov uas yuav ua teb ua chaw, cov kwv tij Hmoob neej tsa uas yuav ua kom ciaj hais. Kuv nkag kuv ntseeg lawm hais tias nej nkag siab zoo. Txuas ntxiv ntawm no mus kuv yuav faj ib lo lus tseem ceeb los yog ib lo lus uas khuam nyob rau hauv kuv lub siab tag hnub tag hmo tag niaj tag xyoo. Yog hais tias nej cov yuav ua kom ciaj hais thiab nej yuav tsa kom muaj teb muaj chaw, yog leej twg ho tsis txaus siab thiab yog leej twg ho xav hais tias kuv hais yuam kev lawm, thov caw koj comment los yog thov caw koj tuaj txuas ncauj txuas lus nrog kuv Ntsuab Teev Yaj tau. Ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej xav li cas rau cov uas yuav los ua kom ciaj hais, cov uas yuav los ua kom muaj teb muaj chaw, cov uas txawj txawj ntse ntse es yuav mus hais nyob rau hauv xam luj es kom peb tau teb chaws Hmoob nyob rau saum ib nta ntuj ib nta huab ib nta cua? Cov teb chaws uas lawv tab tom hais, cov teb chaws uas lawv tab tom tsim no, nyob rau hauv qab ntiaj teb no tsis muaj thiab nyob rau saum qaum ntuj nws yeej tsis muaj li. Tsuas yog hais tias nyob rau saum ib nta huab ib nta cua nkaus nkaus xwb ib tsoom phooj ywg es nej txhob tos mog.